Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, allazi la ilaha illa huwal qayyum, atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadratil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin, syuhada lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala aidan, qul hal yastawil ladzina ya'maluna wal ladzina la ya'lamun. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasatin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu," aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di siang hari ini kita bisa sama-sama selalu diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kita sembahyang zuhur berjamaah, kemudian kita teruskan dengan kuliah Ramadan di hari yang ke-18, yang mudah-mudahan semua amal ibadah kita, puasa kita, tarawih kita, qiraat kita, dan segala apa yang kita kerjakan, kebaikan-kebaikan kita, mudah-mudahan selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan yang mulia ini kita akan membaca beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fadail, keutamaan-keutamaan tentang orang yang menuntut ilmu. Tentunya yang dimaksud di sini adalah menuntut ilmu agama. Karena pada akhir-akhir ini banyak anak-anak kita, para pemuda-pemuda kita sudah malas-malas menuntut ilmu. Padahal ilmu ini penting. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala menyebutkan, "Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi." Siapa yang ingin kebahagiaan dunia, hendaklah dia dengan ilmu. Siapa yang ingin kebahagiaan akhirah, hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin bahagia dunia dan akhirah, hendaklah dia dengan ilmu. Maka Sayyiduna Ibni Abbas rahimahullahu ta'ala menyebutkan bahwasanya apabila ada kelebihan-kelebihan di dalam Al-Quran tentang ilmu, di dalam hadis tentang ilmu, maka yang dimaksud itu adalah ilmu agama. Maka bersyukurlah kita apabila kita masih diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa mengaji, menuntut ilmu agama daripada ulama-ulama kita, mumpung masih hidupan lagi. Riwayat daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yasluku tariqan yaltamisu fiha ilman illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi hasabuhu." Rawahu Muslim. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Abi Hurairah ini salah seorang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang beliau ini talambat masuk Islam daripada sahabat-sahabat nang lain-lainnya. Tapi di dalam kitab-kitab kutubul hadis, kebanyakan yang meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak daripada Sayyidina Abi Hurairah. Ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhar, ya kah? Nah. Lalu beliau ini ditanya orang, ujar orang, maka pian tu lambat tadudi masuk Islam daripada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan sahabat-sahabat Muhajirin, sahabat-sahabat Ansar. Talambat pian masuk Islam. Tapi pian banyak hafal hadis. Bilang banyak hadis-hadis tuh daripada Sayyidina Abi Hurairah. Ujar sidin, bagaimana tidak? Orang-orang Muhajirin itu sibuk mereka dengan badagang. Orang Muhajirin, orang Makkah. Bubuhan Makkah ini kada magan malihat pasar, handak bajualan tuh. Ya kah? Bisa bajualan. Rasulullah pedagang, Sayyidina Abu Bakar pedagang, Sayyidina Utsman pedagang, ya kah? Bini sidin Sayyidah Khadijah badagang. Han. Orang Makkah ni pintar badagang. Pengusaha, jadi capat jadi itu nah. Orang Madinah, orang Ansar, jar sidin, kesibukan mereka napa? Batani, bahuma. Kada magan malihat tanah lah, handak kaya itu batanaman tuh. Nah, orang di sana tuh napa ya? Kurma. Nah, kita di Gambut ya lah an. Tanah nah subur banar ya lah. Nah, jadi aku, jar Abi Hurairah, aku, jar Sayyidina Abi Hurairah, badagang kada, bahuma kada. Urang badagang, aku lawan Nabi. Urang bahuma, aku lawan Nabi. Urang tulakan badagang, aku kada, jar sidin. Urang tulakan batani, aku kada. Selalu mulazamah lawan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, wajar haja aku, jar sidin, tabanyak daripada nang lain riwayat. Yang kedua, pernah Nabi kita ni menyebutkan dengan sabda Nabi ni lah, siapa, jar Nabi, nang mahamparakan selendangnya nih ketika aku pangajian, bahasa kitanya nih lah, lalu dipuntalnya, selendang diampar, lalu dilipatnya, maka tidak akan dilupakan semua hafalannya. Allah akan peliharakan segala hafalannya. Maka aku ampar, jar sidin, saja anu sorbanku ketika Nabi belajaran. Setiap Nabi kita belajaran, dihampar selendang, sorban, dilipat, dibuat dalam dada, ya Allah, aku titipkan apa yang disampaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga, jar sidin, mulai saat itu aku ingat terus napa nang disampaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu sedikit riwayat daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, manakib sidin tuh. Napa ujar sidin nih? Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada daripada seseorang yang berjalan ia akan satu jalan yang menuntut pada itu jalan tadi akan ilmu. Siapa haja, ma min rajulin. Ini bila disebut rajul tu lah, ya binian ya jua tu. Ya kah? Karena binian tu diambil daripada lalakian. Nabi Adam, ya kah, Siti Hawa diambil daripada tulang rusuk Nabi Adam. Lawan dalam hadis Nabi napa? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah wa muslimatin. Parlu jua binian tu menuntut ilmu, ya kah? Nah, parlu jua, apalagi ilmu kewajiban inya, mandi junub, mandi haid, handak kawin, belajar ilmu tentang kawin jua, supaya rumah tangga jangan sampai rusak. Nah, wajib jua tu lah belajar tah. Tidak ada daripada seseorang yang berjalan ia akan satu jalan yang menuntut padanya akan ilmu. Napa jar Nabi? Illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Kecuali memudahkan oleh Allah Ta'ala baginya akan jalannya menuju surga. Jadi salah satu daripada tariqah ilal jannah, turuq min turuqil jannah, salah satunya ialah menuntut ilmu. Jangan sampai kita ini putus menuntut ilmu. Tampulu para ulama masih hidup, guru-guruan masih ada, ya kah? Ini sudah mulai sudah. Ulama-ulama kita mulai diambil oleh Allah Ta'ala sudah. Innallaha la yarfa'ul ilma biqabdihi walakin yaqbiduhu walakin biqabdil ulama. Itu kah hadisnya? Allah Ta'ala itu tidak mengangkat ilmu dengan mengambil ilmu, tapi nang diambil Allah Ta'ala itu ulamanya, urang nang maajar. Nah, Guru Sekumpul meninggal sudah. Guru Bakri meninggal sudah. Guru Zuhdi hanyar meninggal sudah. Maka nang diambil Tuhan ini nang tokoh-tokohnya, orang-orang hebat, orang-orang harat, nang profesional bujur, nang ahli dalam bidangnya, luar biasa. Sedih kita bila ulama ini meninggal sudah. Kadada rujukan lagi sudah kita sudah. Tatinggal nang anum-anum aja lagi sudah. Nah, nang buka kitab dahulu, hadangi dulu lah jawabannya lah, ulun buka kitabnya dulu lah. Nah, amun ulama-ulama nang apa, mutafannin fil ulum, nang segala-galanya bisa, luar biasa itu. Ada salang ini apa, al ilmu fi sudur, la fi sutur gitu kah? Ilmu dalam hati, bukan di tulisan. Kita ini masih ilmu di tulisan lagi. Nah. Jadi ujar Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu an, "An-nasu sintani, alimun wa muta'allimun." Manusia itu dua aja, alim lawan muta'allim, guru lawan murid. Urang nang mangajar lawan urang nang belajar, itu jenis manusia tuh. Wa ma siwahuma hamajun. Adapun selain daripada kaduanya tuh lalat aja lagi. Artinya kadada gunanya lagi sudah. Nah. Jadi wasiat guru-guru kita lah di pondok-pondok dahulu nih, guru-guru kita di pondok, imbah ampih tuh aja sidin, jangan ampih salaju nuntut ilmu nih. Mun ampih di sini, di mana kah mangaji, di mana kah mangaji? Mun kawa maajar, maajar. Munnya kada kawa maajar, sekolah jar sidin. Nah, supaya napa? Supaya kita ini dapat jadi manusia nang terbaik. Manusia itu dua aja, urang nang mangajar lawan urang belajar. Lain pada itu lain manusia lagi, lalat jar Abu Dzarin radhiyallahu an. Kadada gunanya, kada belampu bila kita ni kada menuntut ilmu. Maka jar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Minahus Saniyah, "Idza madal mu'minu arba'una yauman wa lam yujalisil ulama, qasa qalbuhu wa jasara alal kabair." Apabila berlalu orang mukmin itu 40 hari lah, kita orang beriman 40 hari, walam yujalisil ulama, kada duduk di majelis ulama, lain nang jadi moy lain. Artinya kada bisa duduk di pengajian 40 hari, dua diberi Tuhan. Qasa qalbuhu, pertama karas hati, yang kedua wa jasara alal kabair, dan dia akan berani mengerjakan dosa besar. Nah, pangarasan urang tu lah bila kada mangaji, kada hakun sekolah, pangarasan kena. Ya kalo? Nah, pangarasan. Jadi supaya kada pangarasan, supaya lembut, maka rajin-rajin menuntut ilmu. Banyak haja guru-guru kita, ya kah? Nah, itu. Maka salah satu tariqah ilal jannah, supaya kita ini nyaman masuk surga nih lah, mengaji. Datangi pengajian, Allah akan mudahkan jalannya kena menuju surga. Nabi mamadahi nih. Hadisnya sahih pulang, riwayatnya Imam Muslim pulang. Kan luar biasa nih lah. Jangan sampai kita malas sekolah. Ini nang sudah nang kelas 6 aliyah misalnya pondokan nih lah. Ampih mengaji sakalinya bajualan. Imbah sekolah Darussalam, imbah sekolah Darul Ilmi, imbah sekolah Pemangki, imbah sekolah Al-Falah misalnya tuh leh. Kada lagi mengaji. Kada lagi mengaji sudah. Ayu ja bajualan, ayu ja bahuma, ayu ja napa kan. Ada haja kalo guru di kampung, pengajian-pengajian tah. Umpati. Jangan sampai sabulanan kada suah lagi mengaji. Mengaji duduk kada bisa baca Arab, Melayu. Ya kah? Kada bisa baca Arab, Melayu barang dibaca. Nah, itu nah. Maka pian luar biasa tuh. Apa sambungannya hadisnya lagi? Maka lih dijanjiakan Nabi napa? Illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Kecuali Allah mudahkan baginya jalan menuju surga. Nah, artinya insya Allah kita nyaman kena. Bila nyaman menuju surga itulah berarti dikubur nyaman. Di padang mahsyar nyaman. Nah, walaupun ditimbang jua amal, insya Allah banyak baiknya. Walaupun menyeberang jembatan Siratal Mustaqim jua, insya Allah selamat. Kenapa ya? Ini nah, sahhalallahu lahu tariqal jannah. Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Nah, inilah luar biasa. Nah, pas sambungan hadisnya lagi, wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi hasabuh. Dan siapa nang melambatkan dengannya oleh amalnya, lam yusri' bihi hasabuh, niscaya tidak bisa mempercepat dengannya oleh keturunannya. Napa artinya ya? Siapa nang balambat-lambat, jar Nabi, dengan amalnya, kada kawa mempercepat kealimannya itu oleh napa? Keturunannya. Misal, tuan guru ya kalo, abah alim, kai alim, setelah, nah, alhamdulillah kai bakaramat, abah luar biasa. Nah, saurang nih, amun kada kaya abah, amun kada kaya arwah kai, kada mungkin kita kawa capat naik nang kaya kai tadi. Kai bahari mangaji di Pamangkih lawas, Darussalam lawas, misalnya tuh leh, di Nagara, itu ka Jawa, itu pulang sini ka mana, ka Makkah mangaji, ka Mesir pulang, dasar al-alim allamah jua ai, Asy-Syekhul Kabir, Al-Alimul Allamah, Syekhul Fadilah, macam-macam pangkat sidin misalnya. Mutalaah sidin, tahajud, macam-macam ai gawian luar biasa, amaliah-amaliah, wiridan-wiridan sidin bilang jarang tatinggal-tinggal. Nah, anak kiai, anak ulama, amun inya balambat-lambat, maksudnya kada kaya abahnya, kada kaya kainya. Sakulah urang sabulan, ya kah? Nya saminggu ja sakulah. Sudah sakulah, mentang-mentang abah alim, ya kalo han. Sakahandaknya di sakulahan. Abah alim pang. Ya kalo. Ustaz Firman dicari itu. Nah, jadi mentang-mentang abah alim misalnya, kemudian pulang apa namanya tu nang saraba-sarabanya misalnya, maka napa ngarannya nih, anaknya kada mangaruan lagi sakulah misalnya. Iya kan? Makasih lah. Alhamdulillah. Makasih, Pak. Rezeki, alhamdulillah. Hah? Rezeki lockdown ngarannya nih. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abah alim, ya kata tadi nih. Abah alim, kai alim. Bila kita balambat-lambat, mangaji kada kaya sidin. Sidin mangaji ka guru-guru didatangi sidin. Bakitab sidin, saurang kada bakitab. Bapulpen ja kada. Kada mau alim kena. Kadang-kadang lah, maaf pang lah. Anak tuan guru nih, kebiasaannya tuh merasa besar sudah dengan kebesaran abahnya. Aku walaupun kaini-kaini, abahku alim. Kaiku tuh nang bakaramat. Tuh nang bakaramat tuh datu ulun tuh anu satai ya. Ih, tahu ai bujur, bujur banar kita memuliakan lawan datu ikam itu. Memuliakan lawan abah ikam nang bulak-balik tuh pang, abah ikam dasar alim, ikamnya nih napa? Ikamnya jadi apa? Wala taqul lahuma apa? Laisal fata ma yaqulu hadza abi, walakin al fata ma yaqulu ha ana dza. Ujar Sayyidina Umar kah? Tidaklah dinamakan seorang pemuda itu nang mangata, itu abahku, itu kaiku, itu datuku, itu abahku tahu lah, itu nang bacaramah tu abahku tu, itu nang pimpinan pasantren tu abah ulun tu jar. Ih, ikam napa? Walakin al-fata ma yaqulu ha ana dza. Tapi yang dinamakan pemuda itu, inilah aku. Nih aku alhamdulillah. Walaupun aku kaini kaya apa abah biasa-biasa haja, tapi alhamdulillah. Hah? Ya kah? Jangan sampai. Jadi kadang-kadang kita kaini pala bujuran nih. Ya memang tadi penyakit anak orang alim itu dia merasa sudah berhasil dengan keberhasilan abahnya. Kan kaini, kada kawa pian guru ai, anak pian barang ya. Jadi anaknya nang ini kadang-kadang dimuliakan sebagaimana abahnya. Memang kaya itu adabnya kita sebagai seorang murid, sebagai seorang santri daripada guru, maka kita lawan paguruan kita itu tuh walaupun anak tuan guru tetap kita hormati inya, tetap muliakan inya jua. Nah, ya kah? Dia merasa cukup sudah, merasa besar sudah. Ini punduk abah ulun tahu lah. Nah, jadi nah, ya jua gaya nih. Amun abahnya masih hidup, ya kah? Alhamdulillah, dimuliakan orang. Tapi amun abah sudah kadada lagi, kaina tahu tuh, tahu tuh rasa kena. Balain, apalagi ya tadi murid wahini orang udah belajar hilang sudah, paguruan bilang kada ingat lagi sudah. Nah, padahal murid kita tuh bahari itu misalnya, tapi lingus-lingus di orang kampung tuh lalu nah set, set, biasa aja inya. Apalagi nya sakulah tinggi pada saurang misalnya. Nah, seharusnya semakin kita sakulah kemana-mana itu ingat lawan paguruan kita. Ya guru ni kaya ini pang sudah. Nya kada kemana-mana sakulah sidin. Misalnya di Pamangkih haja. Amun saurang imbah sakulah Pamangkih lah pulang bajalan sidin ke Jawa, ke Bangil, ke Yaman, ke Mesir misalnya. Nah, pulang ganal pada paguruan misalnya, kada masalah itu. Cuma bila datang nah cium tangan paguruan, ilangi sidin. Nah, ya kah? Saurang tu alim gara-gara guru am. Sidin nang malajari. Amun guru-guru nang hanyar-hanyar itu ja guru kami ni lah. Amun dosen mah urang kuliahan ni lah. Nang pamulaan nang barjasa ya nang malajari a ba ta sa ja ha kha da za itu pamulaan. A ini ibu budi itu guru kita. Amun nang sudah dosen ya, kalian tugas ya, tugas ini udah bulik kalinya sudah. Tu kada maalimakan ngintu tu. Nang awal tu nah, nang sakulah dasar bahari tu, nang sanawiyah aliyah ngintu tu. Amun sudah nang tinggi-tinggi nintu tu urang tarima beres haja lagi sudah. Kita sudah mulai bisa, sudah sakulah di situ tu. Nah, diingatakan paguruan. Ingatakan ya, apalagi sugih misalnya datangi sidin. Anu, guru berapa anu listrik pian nih sebulan? Ada ATM pian lah, ulun minta tuh mau nomornya. Nah, ulun 500 ribu guru ai sebulan kena ngirimi pian. Gasan bayar listrik pian. Nah, luar biasa. Kena ada guru murid seikungnya pulang datang, ba-Alphard datang, bini dua pulang. Nah, guru seikung ja bininya, muridnya dua. Anu guru apa ngarannya? Ulun wahini alhamdulillah kelapa sawit banyak sudah. Jadi insya Allah ulun handak memberi pian kena baras lima balik sabulan. Nah, kada babarkah lah ilmu nang kaya itu tuh kan. Saurang tuh berhasil gara-gara doa guru. Nah, ini tadi kisah nih. Wa man abtha bihi amalu lam yusri bihi hasabu. Siapa nang balambat-lambat dengannya amalnya, maka kada kawa mempercepat keturunannya. Amun kada kaya kuitan mangaji, kada tugul jua nilai cangkal, kada tugul, maka napa? Kada kawanya kaya abahnya, lain hasilnya kena. Ya ada jua pang, ya kalau berkat doa kuitan nih, nah, wali kuitannya anaknya jadi banyak aja nang kaya itu. Cuma ya tadi kebanyakannya bila kada kaya kuitannya belajar kada mau jadi. Nah, habis itu napa lagi? Kuitan masih ada dihormati orang anak nih, Gus nih, Gus kawa inilah. Bila kita nih anak tuan guru Gus kalau orang di Jawa tuh. Imbah kuitan kadada lagi, takurang tuh sudah tuh dah. Hanyar sadar. Apalagi pimpinan pesantren misalnya anak, masya Allah. Kadada nang kawa mawaris, taka urang. Kadada lagi si anak, biasanya kalau bilanya abahnya, bila kada imbah kainya maulah pesantren, abahnya anu anak sidin, imbah tu cucu sidin pulang. Nah, sakaturunan nyaman tuh. Kada taka urang tuh. Amun kada alim kaya apa? Sakulah kada mangaruan misalnya, kan kasian. Ya Allah, mudahan anak-anak tuan guru kita nih lah mau mengaji. Al-Fakir nih lah biasanya nih ya, alhamdulillah bibarakatil masyayikh barataan. Terima kasih lawan guru-guru ulun nang di kampung, guru-guru ulun nang di Pemangki sakulah, guru ulun nang di Darul Ilmi, guru ulun nang di Bogor, Syekh Nuruddin Marbu Abdullah Al-Banjari. Alhamdulillah, barakah ilmu pian barataan nang pian lajarakan, insyaallah jadi amal jariah pian nang ulun ajarakan lawan murid-murid ulun, insyaallah pian dapat pada nang sudah meninggal dunia. Syekh Muhammad Akbar Pamangkih bari, alhamdulillah. Nah, jadi imbah kita Al-Fakir nih bulik ke kampung, ya lah, ulun orang Amuntai nih lah, bulik ke kampung ke Amuntai, bulik ke Paringin wadah bini. Dah tinggal di rumah nih kakanakan nih, nah batinggal ulun bulik seminggu ada, misalnya nih lah bulik seminggu. Imbah ulun datang ke rumah nih, ke Banjarbaru nih, jar ulun manakuni nang kakanakan, anu, ada lah orang ke rumah lah, bailang lah, abah kadada semalam tah. Mana ada ja, oh, datang pian kadada ja. Mana ada orang ke sini. Rajin kalau alhamdulillah nih lah, tahaddus bin ni'mah nih, alhamdulillah mun takana mun ada di rumah aja orang bersalamatan misalnya, walaupun ulun kada hadir misalnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nih guru, nah anu nah ada sedikit nah gasan pian. Buka gangan sop. Alhamdulillah, assalamualaikum guru, nih anu nah, anu beri pian. Nah, makanan-makanan tu bilang parutnya aja lagi. Alhamdulillah tahan, babarakah aja tah. Orang merasa untung ada tuan, ada guru misalnya. Nah, imbah ulun bulik ke kampung tadi semingguan, seminggu teh di rumah kadada nang datang bahai jar. Ya kakanakan, mana ada orang datang pian kadada aja. Jadi dalam hati ulun, ya Allah, ini hanyar anu saminggu kadada. Jadi jar ulun bini, mun aku kadada lagi kina lah, sarah ikam ai, handak badiam sini, badiam sini. Nah, napa kah, makanya belajar baulah-ulah wadai, baulah keterampilan. Kalau ai kadada lagi kina, kada kawa diharap jua murid, kada kawa jua diharap anak buah macam-macam. Saminggu kadada kita, kadada nang datang ka rumah misalnya tahan. Imbah guru ada, oh datangan ai ka rumah. Nah, nang kaya itu tuh. Nah, jadi kaya apa jua kawa amun aku kadada lagi kina? Kaya apa kakanakanku nang ini nih? Orang memandang karena ada saurang misalnya. Nah, jadi artinya anak kita nih mun kawa sakulah pesantren jua, gantiakan. Saurang nih marasa alhamdulillah sudah misalnya nih lah keberkahan ilmu, rajaki nyaman, rumah alhamdulillah kaya urang jua hidup, barakah mungkin barakah mujahadah bahari, barakah napa ngarannya sembahyang di pesantren berapa di mana-mana sakulah nang zuhur asar ini tunai luar biasa, nang sunah-sunah yasin tadarus macam-macam nang kita gawi nih sudah nih. Nah, imbah sudah kita kaluar daripada pondok diberi oleh Allah Ta'ala, diberi oleh Allah Ta'ala barakah kita mangaji bahari. Nah, anak kita tarasai keberkahannya, bini kita tarasai keberkahannya misalnya nih. Kan, marasa haja kita sudah nyamannya sudah barakah ilmu bagawi lawan Allah Ta'ala, barakah kita menyiarkan agama Islam nih. Allah kada badiam, Allah kada malihatakan, hajat kita kabul. Handak gangan sop ada, handak kadang-kadang amun nang kita lah urang biasa nih, handak makan gangan sop ka pasar dahulu, maulah-ulah sop segala macam makan daging. Kadang-kadang mun tuan guru asa kaganangan gangan sop aku nah jar. Sorenya nah guru sedikit nah ada ja sedikit nukar ayam ja. Lah hati gangan sop, masya Allah han. Allah Ta'ala nih menggerakkan hati hambanya nih. Alhamdulillah. Nah, saurang nih merasakan keberkahan ilmu agama nih sudah. Nah anehnya imbah sudah saurang baisi anak, bibinian, lalakian misalnya, sakanya sakulah umum. Saurang nih sakulah pesantren bahari, Pamangkih misalnya, Darussalam, ya ka Nagara, kadang-kadang di Darul Lughah wa Da'wah, ka Bangil. Anak saurang kada sakulah. Kada kawa. Nya tasarah haja jar, kamana kakanakan sakulah kamana haja. Ini bisa haja kina jar. Nah, misalnya kada kawa kaitu kita. Kan? Handak dijadikan saurang nih tahu harga ilmu luar biasa, Allah menghargai sudah. Sakalinya anak disakulahkan kepada sakulah dunia. Kam nak ai kina jadi PNS nak ai jar. Kam kina nak ai jadi anu apa ngarannya tuh? Anu ini jadi anu jar. Nah, misalnya tuh. Kan? Nah, nyata-nyata nyaman saurang sudah di agama sudah. Allah Ta'ala nang maaturakan kita sudah. Nang pan bukan itu nang kita pikirakan. Nih, namun kita mati nih siapa lagi nang mangganti kita? Amun anak kita kada alim, urang haja kita baharap mudahan anak pian guru alim ja. Tapi anak kita, kita sakulahkan ke SMP misalnya, anak kita, kita sakulahkan kada ke agama misalnya, kita pangajian, inya barokoan aja nah. Kita pangajian, inya nah rising, ngong, inya. Kita bakupiah bajubah, anak kita rambut bapirang misalnya. Hah? Jangan kita bapasrah wara. Usaha dulu, sakulahakan. Munnya alim kada alim tu urusan Allah, nah itu nang anu tawakal bujur. Kaina mun sudah kita sakulahakan, sudah kita sakulahan Darussalam, sakulahan ka Pamangkih, sakulahan ka Darul Ilmi, Al-Falah misalnya, sampai ka Jawa-Jawa misalnya, buliknya ternyata kada alim kaya kita jua. Sudah kita. Berarti Allah Ta'ala kada, apa, kada, ya sampai kita haja ilmu kita. Ini kada. Nah. Urang nang balambat-lambat nih lah, maksudnya kada bujur-bujur sakulah nih, jangan mengharap kaya abah. Lam yusri' bihi hasabuh, tidak akan bisa mempercepat keturunannya, kada kawa mempercepat kealimannya. Kalau misalnya kitab abah banyak nah, salamari dua lamari banyak, kan, imbah abahnya kadada lagi, ya kalo imbah abahnya kadada lagi nih, anu nak ai ja, apa ngarannya, abah ikam rajin pangajian di langgar anu tu nah, pangajian anu, ikam ai manggantiakan. Kaya apa mangganti, saurang kada bisa baca. Nah, mun anak wali lain pulang tu lah, lain pulang nih anak kita urang biasa nih, nang guru biasa haja nih. Nah lah, nah, makanya ya Allah, mun ada lah nih kakawanan anak tuan guru, misalnya abah alim, umpati abah. Umpati abah. Saurang ja nyaman gara-gara abah. Nah, kaina pulang saurang ni pacangan jadi urang tuha nih, mudah-mudahan anak kita nyaman jua dengan ilmu kita agama, insya Allah. Bukan kita manjual ilmu, kada. Kita meminta kada suah, batarif kada, cuma mun urang mambari, alhamdulillah, insya Allah, Allah Ta'ala. Jadi ulun dulu tu lah lagi jadi kaum tuh. Lagi jadi kaum nih. Kita nih bang minta nasihat lawan tuan guru kita. Kaya apa yu guru, ulun jadi kaum bagus, uma bagus jar sidin. Urang tu nah, derajat urang tu kabanyakannya nang naik itu di masjid awalnya, jadi imam, jadi kaum dahulu, kena naik. Kenapa yo? Ikam di sini bang subuh nih, bang subuh. As-salatu khairum minan naum. Ya, nah, bang ya lah. Dengan sebab kita bang nang ini berapa urang nang sembahyang jar sidin. Urang ni sembahyang, alhamdulillah. Urang sembahyang tu gara-gara kita. Allah Ta'ala badiam lah. Allah Ta'ala badiam lah malihatakan lah. Kada, pasti diupah kita itu sudah. Pasti kita derajat naik sudah. Rajaki insya Allah kecukupan aja, ada aja. Nya lah, apalagi urang paham di agama. Ada mantari baras, ada maantari duit misalnya. Nah, luar biasa. Nah, luar biasa. Ini datang tadi nah, alhamdulillah. Nah. Rajaki bujur nah. Barakallahu fiik wa barakallahu. Ya lah. Urang mudahnya nih lah mambari nih lah. Ini urang bagawi dunia, ini ulun mambanding nih leh. Kita nih, ya jual mun kakanakan supaya semangat sakulah nih. Ikam jaku hakun sakulah, hakun bagawi kah? Kakanakan kah sampai maajar tuh. Ya abah ikam bagawi napa jaku? Anu, di pasar Ustaz jar. Bajual napa? Bajual kain. Jual kain. Nyaman aja ikam lihat abah ikam tuh lah. Nyaman ya Ustaz jar. Nah, urang datang. Anu, urang datang, napa ngarannya tuh. Kadang-kadang lo baju ji. Nah, bagus murah ji aja. Lewat urang yang lo. Kadang-kadang mulai kita bajualan nih, sampai nang tutup pasar tuh paling dapat tiga buting baju payu. Lapahnya kina siwa toko ya kak. Kina siwa napa ngarannya ngaji nih. Anu, wadah, lapak, macam-macam ai, belum lagi makan misalnya. Belum lagi nang abah ikam kenapa? Bahuma aja misalnya. Nah, bahuma nih. Makinnya ai lapah lagi. Nah. Balacak, badagang, jual amas, kanapa kah? Bagawi dunia nih, lapah. Ya Allah. Nah, tapi mun ikam ini tukang pulang, maaf buhan tukang, misalnya nih tukang nih, nah, subuh jam berapa? Jam 8 sakulah, jam 8 nih turun ya Pak, nah, berapa nih mambaiki dapur, anggaplah 100.000, tuntung dapur nih 100.000 sehari wahini gawian, atau tangah 200 atau 200 misalnya. Nah, mulai subuh tuh nah teng tong teng tong teng tong naik ke atas atap, naik ke atas genteng misalnya. Nah, teng tong teng tong macam-macam aja. Kadang-kadang anu tuan rumah nih batawaran, berapa jar anu jar mambaiki atap nih jar. Jadi jar nang tukang 200 pak anu pak ai. Mah jar anu ja gin jar, 100 ja gin jar. Bilang handak bakalahi dulu. Ayo ja anu ja tang 200 barang ja. Seharian naik tang 200 ribu dapat duit. Alhamdulillah ya kalo. Nah, seharian nih mulai jam 8 sampai jam 5 misalnya turun dapat duit 200 misalnya. Ikam jaku kaina mun ikam alim, bukan kita supaya nang mancari niat itu kada, cuma beri semangat haja untuk kanakan tuh. Ikam mun alim, tukang tuh nah baju rigat, ketiak babau, ya kalo kan. Kadang-kadang gugur, kadang-kadang tabarusuk, kadang-kadang tajajak paku, lusuh baju imbah begawi nih, buharuk awak macam-macam. Ikam mun jadi ulama, amun tuan guru, amun sudah alim ikam, nah apa ngarannya nih, duduk haja di rumah nah, sembahyang subuh, sembahyang duha, sembahyang isyraq, sembahyang duha, bulik ke rumah. Assalamualaikum, Ustaz. Apa ada di halaman Inupa? Nggih, ada apa ya? Anu, kawa kah pian anu mahadiri ka rumah ulun, salamatan guru ai. Salamatan guru ai jar. Hah, nggih. Iya, hadangi semat lah. Hah, baju buharum, besurban, ya kah? Baju nah rigat lah. Imbah itu pulang duduk di muka pulang. Anu, anak di belakang, jangan guru, di muka guru ai jar. Ini kita handak memuliakan, ini luar biasa ilmu nih harganya nih. Di dunia aja babarakah sudah. Di dalam anu di anu pian di luar anu nah ba-AC pulang mobilnya, kita nyupir kada dia. Nah, sampai ka situ pulang kadang-kadang nih. Kadang-kadang nih lah imbah sampai ka situ disambut urang nah. Thala'al badru alaina. Nah, tangan nah. Tangan kita nih napa? Tangan kita nih biasa haja. Karena ada ilmu di awak kita, tangan kita baharga. Nah, balik-balik nah. Orang macam-macam ai orang mancium. Si tukang masih belum turun lagi. Tukang nih jam 8 begawi, kita jam 8 tulak jua tadi nih, besalamatan tadi nih tukang nah. Naik baju buruk sudah inya sudah. Matahari nah. Kita sampai ke situ, baik orang dijemput urang. Imbah itu pulang sampai ke mana ngarannya nih. Nah, cium urang. Imbah itu kita masuk, assalamualaikum, nah orang nah babarakah. Bukan kita merasa hebat kada, tapi Allah Ta'ala maandaki nur ilmu di dalam awak kita sehingga kita taumpat jua baharga karena kita menghargai ilmu. Imbah itu pulang duduk kita di mana? Di kita duduk sini jaga. Ah, jangan guru, pian di dalam, di dalam, di dalam ya. Di dalam nang itu pulang, masya Allah, titilamannya ada ya kalau setelah, nah titilamannya ada. Ditawing halat di orang kami itu leh, ditawing halat. Di hadapan kita nih pulang, masya Allah, kepala kambing, sate, sop, segalanya nah batalam-talam makanan. Orang datang pulang menghadap kita tuh duduknya kan tuan guru nih leh. Nah aja. Anu, kita situ duduk. Acaranya guru ai anu aja, salamatan aja, sarapian aja aja. Nah duduknya orang kayak ini nah. Lawan kita, han, luar biasa Allah Ta'ala memuliakan ilmu di dalam awak kita nih. Han untungnya. Imbah itu napa nang kita baca nih? Ila hadratin Mustafa al-Fatihah, Fatihah. Ini salamatan tadi. Dua salamat. Napa dua salamatnya? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan bil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fi rizki. Amin. Jurang amin, amin. Kan? Taqabbalallahu minkum jar. Nang di atas tangga di genteng belum turun-turun lagi. Ini 200 ribu nang ini sehari dibari orang membaiki dapur orang nih. Kita mana ba-AC, makanan nyaman, baju bau harum. Silakan guru, makannya guru nah. Nah, banyunya ada satrup, ada napa lagi? Banyu teh, ada banyu susu ampat cangkir kan. Banyu nang di situ tadi bawa seorang banyu. Nah, bagantung di sini. Han, dunia nih leh. Bukan, jangan tersinggung tukang nih lah. Kada nih masuk kita handak kainilah orang alim tuh. Imbah itu napa? Makan. Kanyang sudah nih, mariga, tambah lagi guru ja. Kada, kada sudah. Anu, bungkusakan guru lah ja, ulun bungkus kena lah ja. Han. Saurang nih kanyang sudah, bungkusakan guru lah nih, kami bungkusakan nih, bungkus pulang. Nang di dalam, nang di hadapan nih, nang di dapur lain pulang tuh. Ini nang rampasan nih. Ganimah nang di sini, nang di dapur balum lagi tuh. Nah, tinggi, sasanggen membawa. Imbah itu bebuat di mobil pulang nah. Masya Allah, kita lihati di urang mambarakat nah, betiga membawaakan buah-buahannya balum lagi. Han. Imbah sampai turun ka rumah nih, sampai ka halaman urang maantar. Nah, ja anu ja, napa ngarannya? Ujar nang tuan rumah nih, kita kada mahandaki nang ini, kada mahandaki kada ini. Kita dua salamat, mudahan urang salamat itu. Ya, hajat urang kabul, insya Allah jadi kita kabul jua. Anu guru ja, nah ja. Anu, makasih. Nah, kada napa nih? Ayo ja guru rajaki aja. Nah, urang mambari, mula ditulak lah ja guru Bakri bari, urang mambari itu mun manulak sombong. Ambil aja. Nah, kita buka, ya kalau misalnya nih, set buka, imbah dibuka, sakalinya sajuta, 10 lambar, nang habang tuh, 10 lambar. Acaranya napa tadi? Duh, salamat aja. Makanan sudah, dibuka pulang sasanggan, masya Allah, lauknya banyak pada nang di hadapan tadi nih. Han, bini makan, anak makan, sagala-galanya. Mulia anak kita nang ini, barakah ilmu nang ada dalam awak kita nih. Han. Kada hakun sakulah jua lah kita lah. Malihat abah nyamannya, sakalinya anaknya kada hakun, indah ja aku ja milihan aja, aku jadi anu aja ja, jadi PNS aja ja. Kalau jar guru kami bahari, PNS nang itu babatas, sajuta sabulan, sajuta pang sudah, 2 juta sabulan, 2 juta pang sudah. Tapi kalau ilmu agama, kalau kita jadi ulama, kalau kita napa ngarannya, bekerja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada ilallah, kita kada pernah minta jatah macam-macam, Tuhan mambari labih pada itu lagi. Sampai ka mati bagaji ulama tuh. Ya Allah lah. Nah, kalau kita pejabat, imbah jadi gubernur, sandal kita kan buang urang kadang-kadang. Lagi kita jadi gubernur, tit, tit, dikawal, nah, duduk, nah. Yang saya hormati Bapak Gubernur, ya, macam-macam ai. Yang saya hormati, ya, ini. Imbah sudah 5 tahun, ampih jadi gubernur tadi itu. Nah, betungkat sudah, sandal gin sipa kakanakan sudah. Kada baharga lagi, baharga tahi larut lagi sudah. Kita nih kadang-kadang, apalagi saurang zalim, apalagi saurang pangarasan bahari, pamalar misalnya jabatan bilang tampulu jadi jabatan misalnya, manyugihkan saurang haja, urang kampung haja kada diaspali jalannya misalnya, imbah sudah jadi gubernur, imbah sudah tuntung, perai. Tapi kalau ulama, urang alim, makin tuha makin babarkah, makin apa jar urang tu baapuah. Imbah sudah tuha, ambili urang, kada duduk nah, duduk aja, hadir aja, pian guru ai kada usah macam-macam, dua salamat gin kada, pian hadir aja guru ai, jajakakan rumah ulun aja. Nah, nang tuha nih wadah kami di Hulu Sungai itulah, duduk aja, ceramah ada sudah nang anum-anum ceramah. Tuh misalnya, maaf banar lah, misalnya nang anum nih dibari 2 juta ceramah. Wah, dengan semangat, sejam ceramah, amplopnya 2 juta dibari urang nih misalnya nih. Nang dua salamat, tuan guru jua, 2 juta jua. Nah, doa, Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma ij'alna wa aulan wa zurriyatina, amin, urang misalnya. Nah, luar biasa. Si tuan guru tadi nih, ini diam aja nah. Sidin taqabbalu minkumnya aja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah. Taqabbalallahu minkum, jar sidin. Inna ya. Buliknya 5 juta bari urang. Sesepuh ngarannya, tuan guru sesepuh. Itu dalam dunia, jangan dipandang pian mamadahkan guru tu kada ikhlas. Yang padahkan tuan guru, amplopnya kada, itu kada, tu urang bari. Kada pernah tuan guru tu nang ceramah saini kadada. Urang memberi, urang beri, alhamdulillah, itu Allah menggerakkan hati, ya Allah. Nah, imbah sudah meninggal dunia pulang, amun urang sugih itulah, kadang-kadang lagi kita di Pamangkih, bahari lagi di sekolah Darul Ilmi, bila ada kematian nih lah, bila ada urang sugih meninggal, tu amplopnya 50. Jar buhannya napa nah, santri napa nang baucap nah. Ini siapa nang meninggal nih, camat. Mudahan isuk camat pulang meninggal ja. Han, 50 ribu pulang, bukan mereka nanu, kada, duitnya 50 ribu. Tapi kalau ulama nang meninggal dunia kada baamplukan, urang datangan nah, sembahyang hadiah, sembahyang haja apa, biang gaib urang. Di mana-mana urang ringan hati nah, bakajal urang lima kali sambahyangan, enam kali, kadang-kadang tadudi datang nah, sembahyang pulang di kubur pulang. Mahaul pulang, la ilah, banyak urangnya. Kubur sidin pulang nah. Kan kada hindak, kada sidin digantungi kambang kuning sagala, napa ngarannya, kain kuning tu kada, cuma urang marasa kabul hajat, marasa ini paguruan ulun. Nah, itu tuh pian Wali Songo tuh, di atas Sunan Muria, kubur-kubur wali-wali itu banyaknya di atas gunung, di dalam hutan. Tapi hakun haja urang mailangi ka situ tuh nah. Kadang-kadang barakat tuan guru baaspal jalannya, bahari kada baaspal. Mun pejabat meninggal dunia, apalagi zalim misalnya tuh leh, an bamarmar sudah kuburan sudah. Imbah itu diandaki Yasin sekalinya. Imbah 3 hari kadada lagi nang mailangi sudah, sabat wara lagi tumbuh. Nang kaya ini nih, kita bakisah nang kaya ini nih lah, kelebihan ilmu nang Allah barikan dalam dunia, balum lagi di akhirat. Kalau urang alim, kalau napa ngarannya, abid, ujar Nabi kita, kalau abid ketika dia di akhirat, wahai abid, silahkan masuk surga, masuk sudah. Kalau urang alim, hei urang alim, stop dulu. Bukan stop ini ditahan, kada. Ikam cari pilih. Beri syafaat murid ikam. Beri syafaat. Tuh, nah lain-lain keluarga ikam. Han. Kawa berhak memberikan syafaat lawan urang. Dunia akhirat bermanfaat urang alim nih. Han. Jadi luar biasa. Jadi kepada anak-anak lah, kakanakan-kakanakan pondokan, terutama anak-anak buah ulun nang sakulah di pesantren misalnya, jangan ampih. Jangan berubah profesi daripada maambil warisan Rasulullah, daripada maambil warisan Fir'aun, Qarun, jangan pindah. Tetap jalur ilmu. Karena ini adalah jalan yang diridhoi oleh Allah Ta'ala, yang mana ujung-ujungnya kena tariqan ilal jannah. Mengaji. Tampulu tuan guru masih ada. Nah, apalagi anak tuan guru. Hah? Anak tuan guru nih mungkinnya. Abah ikam tuh nah alim, ikam harus alim jua. Apalagi seorang anak pimpinan pesantren misalnya, harus lebihi daripada abah kalau perlu keilmuan kita. Nah, itu. Mudah-mudahan anak-anak kita jadi ulama, ya kah, mewarikan apa ya? Iza mata ibnu Adam inqata'a amal illa min salasin. Di antaranya aw waladin salihin yad'ulah. Atau anak yang saleh yang mendoakan. Amun inya kada sakulah, kayapa handak jadi urang saleh? Ya Allah, kada tahu apa-apa, sakulahakan. Nah, pesantren banyak haja, saapa pang ya kalo leh. Anu guru aja larang di pesantren ja misalnya, sama aja hitung-hitung hampian di pesantren makan tiga kali sehari. Seorang memberi makannya jua baungkus jua ya kalo. Sekolah SMP misalnya, bakandaraan, ongkos minyak warai. Kena belanja pulang 20 ribu kada cukup nah. Ya nah. Habis mahawatirakan pulang. Mahawatirakan apa ngarannya di luar nih, sekolah luar nih mahawatirakan. Bulik kah anakku kada kah. Kalau di pesantren, nya bepagar. Nya kakanakan tuh di situ pang gawiannya napa di pesantren nih. Coba ulun hitung nah lah, ulun nih alhamdulillah pernah di pesantren jua nih. Anu subuh dulu. Jam 4 tuh mulai bagarakan sudah. Bangun, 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 ya. Ada nang bangun, mandian sudah mulai sampai setengah 5. Jam 5 sudah di masjid sudah. Sembahyang subuh. Imbah itu sampai bawirid, bawirid sampai jam 6. Nah, Yasin, Tabarak segalanya habis dibacanya tuh sudah. Imbah itu pulang kaluar, pulang persiapan belajar, makan pulang. Sampai jam 7 tuh makan. Jam 8 masukan sekolah sampai jam 12, sampai zuhur. Imbah itu pulang makan, pulang makan siang nih. Imbah itu pulang sekolah pulang sampai jam 5. Imbah jam 5 persiapan makan pulang, makan sore nih. Imbah itu maghrib jam setengah 6 sudah kalanggaran, sudah kamasitan sudah. Baca Yasin, pengajian macam-macam sampai Isya. Han. Imbah Isya pulang mutalaah pulang inya sampai jam 10, sampai jam setengah 11. Putan kaya itu aja nah. Kaya apa? Han. Kaya apa kada alim, 6 tahun dididik, dikurung di situ. Nah. Pian mun handak ragu-ragu, ada anak ulun ada kah? Ada di dalam situ sudah. Paling kanakalan di pasantren ini pian bakalahi. Bakalahi itu bakalahi barabut nasi kah? Atau misalnya sandal kah hilang, misalnya ada nang sawan batampar tuh kada ada. Nah, napa lagi? Nah, anu nih. Kenakalan kada sembahyang, kada sembahyang bapatak di buah tilam misalnya, itu aja. Tapi kebersamaannya luar biasa, anak pondokan inya batalam makan nah. Bersih nah. Ya. Pian lihati ja anak pian bila sekolah di pesantren, 2 bulan aja sekolah nah, bulak balik nyium tangan sudah. Dahulunya kada usah nyium tangan kuitan. Ma, ulun sekolah lah, dah, duit pian ulun ambil 100 ja. Nah. Astagfirullah, jar kuitan. Minta duit pang, bila lambat ulun anu nah, jual kendaraan aja, macam-macam ai. Kan, imbah sekolah pesantren nah, ada lah nak duit lah. Ya ada aja ma ai, padahal kada baduit tuh. Nah, itu pian untungnya menyakolahkan anak ke pesantren tu, insya Allah jadi anak yang soleh sampai ke mati babarkah. Nah, itu di antara hadis tausiah kita pada siang hari ini. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, dan mudah-mudahan anak-anak kita jadi anak yang soleh-soleha, guru-guru kita sehat walafiat, dan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan virus wabah corona ini cepat berlalu. Sebelum hari raya kita sudah bahari raya, sudah bahari raya aja. Sebelum hari raya sudah selesai sudah corona, jadi kita bebas betakbiran, ya kah, sekolahan kembali normal pulang. Jadi mudah-mudahan anak-anak yang di rumah sehat barataan. Ingat, amalkan ilmu nang ada, kerjakan apa nang diperintahkan Allah Ta'ala, tarawih jua, kemudian pulang namanya jadi imam. Inilah hikmah mengamalkan ilmu waktu di luar. Kena bila kita masuk ke pondok, barataan kita pulang dikarantina di dalam pondok, belajar bujur-bujur. Nah, itu aja yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada berkat, ada manfaat, ada barakah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.